jotono sare kaham ani subscriber no hingkai ani Tripurasa okra sagra no hingkai ang khulumung yaparo hingkai nok thumbnail no saimang khana tini tamani baga ang video khanya nai tong hingkai Bangladesh ni Chini Tripurasa tongnai rok belai kheno borok nogrok hugrok sokjagoi ekdom buthar jagai tokthar jagoi ke tongkha borok hingkai je nugiani bagai se dok je nugja hingkai to kok koroi hingkai obono ekdom borok no nugoi bukha dukhu nangai ang ekdom bukha khamna naikha hingkai oboni bagai ang bo kisa video ma khaikha hingkai norok bo kisa nai di hingkai ang tini je video khaimani o video no kisa hamya naiyoi kisa hamya rok kisa tawan sobodi please kisa ani o video o chaya tongkha hingkai kisa nakar di hingkai norok bo kisa nai naigari please jotono ekdom borok Wanama Singsa ke ekdom tongmaya samaya thumaya samaya ke ekdom ogomai krei ke bi ekdom Wanama Singsa ke ma tongkha borok Kisa Naiby Garadi Chini Tripurasa Rog jotono Naiby Kisa Security lag bogoman hono udu agora mati hullo chade uze jeta anjali poriso ta security lag ka umma din lodi chade uze da udu agora tumi anjali poriso ta beka security lag ke nok nai thoma rok ekdom building kotor bogoman buddo ji tumi debo na to hala ure jal lodi anjali poriso ta becha security lag ang kisa video kisa se maro odu Ramati hulon bekon uze da security to na amaji nichane ama iye gane সম্পত্তি ani bekkani Anjali poriso to becha security lag ka bogoman maro tabok video khai uze da bekkoni এই কোনো কালে দে পুরো তুন জেলা কো সিন্ধি কো জেলা কা আর ভগবান বুদ্ধ ধর্ম সঙ্গ বরনি বদল আছে মুখামা খাও খামো নিজে ই কোনা হাদি অবকে বরক থামানি দল দল খ্লাইই হাদি Chả mà hôi gì? Chả cái này béo ơi. Mau kiểu. Rồi cái mọc, cái mọc chả. Mọc. Hey guys, mau tuh mana ya baca mana orang ini, bunuh sih aku ini, gue ini so, ayo, harus nulis video, mana so gue bani beda na. Obrima ekdom kawe kok saka omo hingkai bok thuimani oroni borok thuimani iko bolong besaro se ma tonsiyo naidi tok jagoi borima sa sikla thika nogrok sokrup jakha naidi iko bong motai boddo motai rok khamka iko to nugui mankhana o video no hingkai obono ang ekdom bukha tongmaya goi ekdom boroni bagoi ekdom bukha dukhu nangoi o video na ang kisa ma khaikha engka naidi borok goi kare gamsa kare ke ogo mai kare ke bolong halong se thoi ma tongsiyo ekdom bini borokni mutai rok tokhrop jakha ekdom nogrok soksa jagoi amotoi ke borok ekdom tongnani chanani somai kare ke khaijaka borok hingkai obono norok tamong jaka o video no kisa comment khaina tapok de ekdom angle bukha yok soka hingkai obono next video malai laisinai ang bisito kok saglaka hingkai aro tai kaisa kok sana musuko je Bangladesh tongnai Chini Tripurasa norogo safety tongbaidi hingkai kok thansa tongbaidi Tripurasa kising hingkai trini video oro no paisinai jotono hambai dok।
next video malai lasinai.